ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Ewan meqûlatê eşere ê ku arîze ne, arîde ne, îma milkun ve yusemma cidde ve wijdanen eyda. Milk e. Navê tê gotin yanî mana milke yanî di evekê teserrufatiyekî ye. Navê wê teserrufatî tê gotinê cidde. Yanî mewcûdê wî bîye. Wisa yani mer mewcûdê wî bîye ya mer di xwe de mer wî di xwe de çêkiriye awa tiştî wisa yanî her du tabîr dayîn. Eyda ve wijdanen jî tê gotinê. Eyda çawa ku tê gotinê milk tê gotinê wijdan jî cidde wijdan. Belê. Selam ala Said tu bixêr hatî. Ha? Selam aleykum. Aleykum esselam rahmetullah. Bugün em hatin ji bereketa we îstîfade bikin. Em qewl qewl surratî em dixwînin seyda qewl surratî em hatine sayfa 14. Tamam kerem ki. We de qewetê bidê. Em dest almış. Kerem ki seyda. وهي حالة تحصل للشيء بسبب ما يحيط به. حالت كي تحصل للشيء أو حالت تشتكي حاصل دبا أب حصوليته وجي بسبب ما يحيط به بسبب ما يكون إحاطتك بشيء. يعني دورا ويتفذ ويتكهندري خو إجا أوجي ددنا يا رب بيجا أو تشيكو إحاطة بشيء تك أو يدبا كش مرب قناقة وكي شرم مربه وياخذ دش مرب قتا وكي جلك مرب خدك وياخذ جلك مال خدك مرد جان هد درد خد داوجه وان دغش که و جارجي هي هنكي تشكي بيجي شد كبني كونكي مثلا او يجي ترى مرهن كي دمينه ودرد كبتو او نا او ناكبه بله سيدا او او كون ناكبه بله بيجا كون ناكبه كون ناكبه بله كلا بخل مش كبه ينتقل بانتقاله كون ينتقل بانتقاله نينا. مساعدة بك وهي حالة تحصل الشيء بشيء ما يحيط بإحاطة تامة. كالمثال الأول الآتي وكمثال أول أنا وقول كالإهاب بيجي. تمام. وكي شرم شرم كل سر بدنية تحصل لشيء بسبب ما بسبب ما يحيط به شرم مرو إحاطة كريه يعني. زيارتي قلتني ملك قلتني جدة وجدان أو ناقصة إحاطة ناقصة إحاطة تامة إحاطة ناقصة كالمثال الثاني وكي جل خكرني إيش خكرني يعني هنكي جانب مبدك تمامي ناقله بله. سواء كان ذلك المحيط أمرا طبيعيا أو أبيكم محيطي بالشيء شيء أمركي طبيعي به يعني النب حمدا مربد مردا مرد خدا چه نکریه ایک شکیه جد مردا مردانه وجود یکی دنیکایه. أي معنى أمرا طبيعيا أي ذاتيا يعني أي خلق خلقيا خلقيا أخلاقي ولا لا أو دمر ده يا لا لا أخلاقي نا يعني ج يرى طعم مرد ده يعني طعم خلقية من كما عبر به المواقف مواقفه بالصور من كما عبر به تعبير طبيعي خلق خلقي هي خلقية هي والله هذه خلقية سيدا. يكجي أخلاقه يكجي خلقيته يعني ياراتلشا يبي ياراتلشا ياراتلش تمام تمام ياراتلش. مثلا أبيكو يحيط به إحاطة تامة جناقته والطبيعية كالإهابي وهو إهاب شيء الجلد. أم بين شرم للهرة مثلا. شرم بسيكي شرم هانك حيوان كي دون إنسان كي فرقنا يعني. أبيان كل شيء يحيط بالإنسان. İhateten tammeten yanî ihata tamme ku jê naxete. Pê ra ye, pê va ye ewa. Ew la tabiiyen zatiyen. Tabiatê zatî nîne belkî çi ye bel aradî ye. Tabiatekî aradî ye yanî me li xwe dike ji xwe dike. Mesela kes siya bi li însanî. Cila ji bo însan re ew jî bi bedena meriv re ye. Îhate bi bedena meriv dike ama meriv ji xwe ke meriv ji xwe ke. Ev ê îhabê me nikare tevî jî ke. Tabiî ye zatî ye. Ev ya tabiî ye zatî nîne eradî ye. Datînî datînî. Mene zatî ye ama eradî ye. Mene. Eradî ye. Yani ji bo ku ne zatî ye loma ku işte ayrılmış dibe yani ji meriv tê qetandin. وهو أي والحال أن المحيط ينتقل بانتقاله. أو أبيكم محيط جل دبه محيط ذاتي دبه إحاطة تامة إيه ذاتي طبيعي يعني. وشافي كنا طبيعية ذاتية عرضية أو جي هردو جي. سيدي أذكارم أكران باريك ما سليمان سعيد. بله كلام جد. از اکران پاریکم ده کتاب وکریه. عندك بارك شي درون. تمام متقول بلكي الباطة هبه. سيدة تتكلم كسليمان سليمان ويس تتكلم كزرا. بله سيدة tamam tamam parik. كالثياب الإنساني وهو أيها الحال أن المحيط إحاطتك محيط طبيعي محيط طبيعي يعني ذاتي خلقي ومحيط نا طبيعي نا ذاتي خلقي أو يعني ينتقل بانتقاله نقل دبا بانتقال إنسان أي بانتقال أي ينتقل الشيء المحاط ينتقل بانتقاله وهو أيها الحال أن المحيط محيط ينتقل النقل دبا بانتقاله بانتقال محاطه. يعني وقتك مرف هرا أو شرم مرف أو جل مرف جي مرة نقل دبا يعني. جل صانم. الجل مرف كل مرف وقتك مرهر أو جل سر مرف ما أفرادش. دين أو نقل دبا. أن وهو أي الحال حال أو مرفة يا إنسان أم بيجن شيء ويا دار أم بيجن أن الحال حالي أو داروي يا أو بشيك يا أو بدن وهو أيها الحال حال أن المحيط محيط إكوي إحاطة كذا ينتقل انتقال ذكاء محيط بانتقاله بانتقال محاله بانتقال حاله. يعني محيط أو جلة ومحاط أو شخص أو إنسان كذا. حال أو شخص. يعني محيط جي بحالي وقتك حال دشة محيط جي بيرادا. محيطين محاطة سيدنا نا محيطة. نعم سيدنا محيط. الشيء المحاط أو الشيء المحاط أو شيء أو كي أو إنسانة أو دارة أو يا بسيكة إذا محيط إسا أو شرمي ويا جلي ويا. تمام. سيدة أول حاله قصداوي تبازي بيجي واو حاليا سيدة أو على قامة جوانينا بلى. أول حال حالته وهو ينتقل بانتقاله الله أعلم يعني. يعني وصل. بلى وهو حاليا قصد. فخرج الحلول في الخيمة. حلول خيمتي إذا نبدنا مرفية مثلا ديالهم ويا حلول دخاني كده ويا حلول مغارة كده فإنه وإن اجتمع على الإحاطة أو يشمل سر مرفتي ديه بنيوي ديه أما نب مرفاية لكنها لا تنتقل بانتقال المحاطي. أو چادر مرف را رانا بکی وکا جلی مرف نینا. أو خيمة هامكا. Neqil nabe bi întiqala muhatê. Ê ku di hundirê mixarê de ye we ya di hundirê çedirê de ye, di hundirê xanî de ye û ji xanî derkeve, tewa ku çermê meriv bi meriv re tê, cilê meriv bi meriv re tê, ev ya bi meriv re nayê. Ve tilkel haletu kelheyetil hasileti lil insani bisebebi kewnihi muteammimen ew muteqammisan. Were ewî haletî jî wekî ew heyeta ku hasil dibe ji însan re bi sebeb ku însan mesela şaşkekî daye serê xwe, şaşka wî zer e, apo şixmêdî ye û dora wî jî teylesankî li serê ye. Were. Bele. Muteammimen ey labîsen lil emametî ew muteqammisan yaxud jî ji xwe cilekî li xwe kiriye ey labîsen lil qemîsî wekî heyetekî wisa tişkî wisa yanî wisa reng tişkî me re çê dibe yanî wa cilê wî xweşik e reşik e weya paqij e tahir e temîz e weya qirêj ye ew heyetekî wisa ji me re çê Ev ye jî çû ê ku milk û cidde bû ew jî çû îca ma kî ma kele îma fi'lun ve îma fi'lun. Ê zatî wehewe me got ku wehewe evan me'rûdatên me îma îdafetun ve îma milkun û ve îma fi'lun. Ew pişê wer. Ma'rudatê me fi'l e. Yanî mana fi'l e yanî ya ku fi'l be eger ku ji failê derketina ji failê be muessir e û ku fi'la me muteeddî be bi mef'ûlê ve xwe bigire dibe muteessir. Yani mef'ûl fail müessir e, mef'ûl müteessir e. Ew fi'l fi'l kirine infial teessür e ne? Teessür e belê. Fi'l tesîr e û infial teessür e. Hatiş bûyê ewla we îmma en yef'ale ji bo zahir be. Dewlet çaxê ku bi sêda mu bijî we îmma fi'lun mumkin e ku mu qesda infialê jî bikî ne? Çünkü Fi'l ku dibê fi'l yani ya infial e ya infial e ya yan jî if'al e yani kirin e yani. İf'al. Ku bi fi'la bi fi'lekî ku ji wî tê meydanê ne ku li wî peyder dibe. جويد بأولا وإما أن يفعل أن يفعل بمعلوم أشكال بلى كلامك Ya müessire ya müteessire. Bu بلى بلى الأولى وإما إما فعل نبج إما أن يفعل ببج. Yani tabir bide بماضينا تعبير بمضارعه ثم لإطلاق الفعل على الأثر الحاصل من التأثير. Bi mazdarê nebêje ne seyda bi mazdarê nebêje bi fi'lê bêje bi fi'la mudare bêje ha. Bi mazdarê nebêje fi'l. إما بلا قصيدة وإما فعلت به والأولى إما أن يفعل به. وإما فعل آسف وإما فعل الأولى أن يفعل على أشكال سيدة ليش بيجي فعل عامة. آه ليه؟ عامة أبدا. تعبير بمضارعه بتشمل لإطلاق الفعل والفعل تبيجي على الأثر الحاصل أو أثرك حاصل دبا من التأثير. يعني كالسخونة الحاصلة في المتسخن. تمام. أو يعني أو يعني متأثر جيت كمان من الفعل شو كنت ما أقول فعل عامة يعني دبكم مؤثر به دبكم متأثر به هادو. تمام. كالسخونة الحاصلة في المتسخن وقس عليه قياس بك لسرفيا الانفعال. انفعال يعني متأثر بون. ويجي بس متسخنة أو جي من قسمة فعلية. وهو فعل التأثير أي تأثير الشيء في شيء ما دام مؤثرا. تمام خوش. Heta ku muesir be navî tê gotin tesîr bi şeyî fî şeyî. Ew fi'l e. Mele. Ke tesxînî, tesxîn narî lil mayî. Ev ma ev nar muesir e, musexin e û av jî mutesexin e yanî ku ew jî qebûla germê li xwe dike. Madamet musexînet e. Ve îma îma fi'lun ve îma înfialun. وهو انفعال çi Et-teessuru. Kabula eseri. Ey teessuru anhu madame muteessiren. Kabula kabul Ew jî etkilemiş dibe ha. Ew jî jî heta madem ez heta ku Ew jî etkilenme ye yani jî etkilenmiş dibe. Jê re heta ku etkilenmiş dibe ew jî jê jê ya etkilemiş dibe. Mele. Ji bavê înfîalê ha mele. Hal degiş dike yani ji wê cemdandinê dibe germbûn mesela ji germbûnê dibe cemdandin. Mutawaa mutawaa mele. Seyda Ey teessuru an Bele. Bele adama muteessir. Ketesexuni nehwil mai wekî qebûla germkirina avê de qebûla germkirinê jî bike bînarî. Ez olam. Ya jî bo Madame Pir xweş germbûnê devam bike. Bo bêje germbûnê tê germkirin divê muteaddî seyda. Bele. Qebûla germkirinê. Seyda. Ketesexuni mai qebûla germkirina avê qebûla germkirinê bike bînarî madame mutesexinen hetanî ku germkirin qebûl ke yani ku ser agir. Ez olam. Yani di germkirina avê da agir agir if'al e û av jî înfial e ha. Yani haletê ku ji avê peyder dibe. Haletê ku ji avê peyder dibe. Yek fi'le muessir e ê dineka jî mef'ûl e muteessir. Ha ew înfial e. Tamam şey bu. De ew weqis aleyh înfial bi rastî ji min re xweş çênebû. Ez dibêm gelo ew haşiye li ser tiştekî dî be. Qeredaxî kî ye sêde Qeredaxî? Qeredaxî ye eşta bi babe. Biraz xwe Qeredaxî esas ê ku nayê manekirinê li ser da mequlatê eşere kitab çêkiriye Qeredaxî ye. Me hinkî xwan tê da man me dev jê Nasir de dayî ew ez dibêjim ev ê ku camêrê ku ev îbara neqil kirî sankî Problem tê de. Çima sê de? Got bê el ser ve imma fi'lun dibê el ewla ve imma en yef'ale. Tamam. Di wê de imma en yef'ale rast rastir e ji fi'lunê. Lê belê dibêjê ve qis aleyhi el infiale infial de newsa infial çaxa te got infial em zanin mana wê muteessir e. Yani di wê de ti problem tê de tune. Çima gotiye ve qis aleyhi el infiale? Yani ez olam dikeve beriyê jî ha. Fi'l be. Serê Ku fi'l be. Qeredaxî serê ye ew eceba îbarekî dî ye yanî. Ez ez ê wê kitabê ji te bavim piştî dersê ji te bavim. Ez ji te bavim lê bine. Tamam. Hadi ya. Seyda. Seyda devam ke tu. Seyda. Em îbarê wî mêrikê ji te re bixwînim. Dengî te te. Belê. Divê kî we îma. Yê Qeredaxî. Yê Qeredaxî bixwîne. Belê. Qeredaxî li ba min heye, val bi min re ye, lê nêrim. Belê, belê. وإما وضع وهو هيئة تعرض للشتاء وهو إما وهو بس عين عبارة وإما فعل الأولى وإما أن يفعل الضال على التجدد دي بسيدة آه بلى فعل دبي يعني دبكو بوبا دبك هي ببه ama en yef'ale be dibe الضال على التجدد تمام وش كما لإطلاق الفعل على الأثر الحاصل من التأثير كالسخونة الحاصلة في المتسخن وقس عليها الانفعال أو جيكو وإما انفعال كنت بيرجي إما انفعال دبيجيا إما فعل وإما انفعال عبارة أو سيدة أما وقس على الانفعال وتسكنه أو قصة فهذا خبرنا هذا. Zêde xeber de ew dike. Zêde xeber de meriv jê fam bike. Zêde xeber nede bike jê fam neke. Aynen. Tamam Seyda. Kerem ke Seyda kerem ke leviya min na. Seyda ji xwe bes e, ji xwe deskî tenê maye. Na no. Walla deskî tenê maye. Deskî tenê maye? No. Hinkî dijî here, çiçkî dijî here, çiçkî dijî here. Seyda, xwe deskî maye. Ya. Walla bi serê şêx. Ve ima wad'un û sibê jî bi xêr û xweşî diqede. Tamam. Esabekum Allah xeyrin kes.